Jobai song lamsogo Shillong TTC Common Number YouTube channel o. Tini 7 tarik, 7 tarik, 2 mas, 2024 ni nok na house ending tai normal rina thangwi tong bai song. Hwnkhe chwng aboni swkang nailainai, chwng tini success, miya phoro success de man maya. Tarpore nailainai chwng chini house ending tai normal guti. Hwnkhe bai song norokno ang weekly o je khe phano 4 theke 5 ta success wngnai hinwi norokno kok rijak. Hwnkhe bai song 2 din already thangkha, hwnkhe aboni pore chwng nailainai chini house ending success tong kwrwi. Hwnkhe bai song norok sai mano je miya phoro norokno ang 83 rimani, hwnkhe 83 chwng success wngkha hinwi kha kao, hwnkhe 3883 rimani, hwnkhe chwng second round o no success wngkha 83. Hwnkhe bai song norok bo kha kao norok success wngkha na hinwi. Hwnkhe aboni pore chwng nailainai norokno 8 house 8 ending phainai hinwi norokno kok rimani, abo bo chwng success mankha hinwi ma hino. Bahai khe hinmale norokno ang sajak, jodi 8 house 8 ending no besibak oro koknai hinwi mane kok kwsamani, hwnkhe aboni bagwi second round o no 8 house haino hai success wi rwkha. Hwnkhe bai song norok nai naidi miyani video no, hwnkhe norok teibo clearly norok sai mannai. Ar jodi norok miyani video naiya hwnkhe norok clearly norok sai manglak. Hwnkhe bai song omo hai khe no ani channel nai tongdi, soya kharwi hwnkhe si norok 100% success mannai hinwi kha kao. Hwnkhe bai song aboni pore chwng nailainai, chwng norokno tini bomo phainai, hwnkhe 56 actually onek din wngkha phaiya, hwnkhe tini phai rikha, hwnkhe 56 tini onek din ni pore phai rikha, hwnkhe kha kao je mannai rok bo success wngkha na hinwi booking guti actually tongmani abo. Hwnkhe onek din ni pore abo success wngkha, hwnkhe tabuk taibo tongkha kwbangma success wngnai, hwnkhe bai song norok naisingwi tongdi, video no soya karwi puila ni simi paithak jora nai tongdi, hwnkhe chwng haino hai chwng tini bo success nanani chaitok lainai. Kha kao miya chwng oro bo success mankha second round, oro bo second round. Hwnkhe chwng first round no success mani kom, hwnkhe chwng second round no si success manwi tongkha. Hwnkhe kha kao tini ni chwng o bisingo no chwng play khlai lainai hinwi. Hwnkhe norok nai mankha na je bomo bomo play khainai bai song norokno sai rwano naidi. Oroni wngkha tei norok tini 11, 66 play khai mano. Hwnkhe chwng aboni man bai 66 phano rwi mano. Hwnkhe oro wngkha tei 14 tei 41 abo phano norok play khai mano. Hwnkhe oro chaita guti norokno provide khaikha. Hwnkhe oro khaibo 62, 26, hwnkhe 62, 26, hwnkhe oro 62, 26, tarpore 63, tarpore 36. Hwnkhe oro naidi haino hai norokno chaita guti, hwnkhe chaita chaita oroni atta guti norokno rwi rikha bai song. Hwnkhe norokno ang chaita guti provide khaikha. Aboni pore chwng nailainai chwng oroni guti no. Hwnkhe bai song naidi oro 10 tei 0, 42, hwnkhe chwng 0, 1, 10 no play ma khainai, 56 ni value nogwi phaio. Tarpore 24, 42 no bo chwng play ma khainai. Hwnkhe bai song oro norokno haino hai chaita guti play khaikha hwnkhe 12 ta. Tarpore norok obono play khaina nangnai 1, sorry, 96, 96, 69, tarpore wngnai 36, 63. Hwnkhe 36, 63 already rijak, hwnkhe abo naiya yokkha. Hwnkhe bai song norokno oro rwkha je guti provide khaimani. Oboni bisingo no norok guti play khai mano. Hwnkhe bai song abono karwi bo chwng tabuk thanglainai chini main topic o. Hwnkhe chwng sai mano chwng je house ending o chwng success mano, success maya abo uloni kok. Hwnkhe chwng miya phoro 56, 56 bai 83 phai, hwnkhe 56 bai 83 phaikha hwnkhe chwng obono tabuk kisa calculate khlaiwi nailainai. Hwnkhe bai song naidi, oro plus khe 1, hwnkhe 4, 1, 5, 5. Hwnkhe 5, 5, 5 hwnkhe 0. Hwnkhe chwng 0 kaisa mano. Hwnkhe 0 wngkhe chwng oro 50, 05, 05 50 chwng success mannani chance tongo. Hwnkhe 05 50 norok tini salo play khai mano. Hwnkhe aboni loge loge norok pair ni bo phainai hwnkhe chwng pair o chwng naidi, pair o chwng 55, 66 play khai mano. Hwnkhe 55, 66 norok play khaidi. Hwnkhe tarpore aboni pore chwng play khainai norok nugwi mankha na. Hwnkhe tini aboni pore o play khaidi norok 50 plus 6, hwnkhe 8 plus 3, hwnkhe equal to 11, yang bo 11. Hwnkhe naidi, 11 no bo play khaina nangnai, 11 bo norok play khai tongdi. Tarpore norok bagwi house wngkha de, haino hai house wngkha de nokni 1 house tei 6 house. 1 house tei 6 house, hwnkhe 6 ending, 1 ending. Hwnkhe bai chwng norok nugwi mankha na, ani hisabo tini 6 phainani chances kwbang. Hwnkhe norok 1 no bo khlai mano, tamoni khe 1 bo phai mano, 6 bo phai mano. Hwnkhe aboni swkango chwng 5 house actually block wngwi tongmani, hwnkhe 5 house phaiya tongmani waisa bai 56 ko phai rikha. Hwnkhe bai chwng norok nugwi mankha na, hwnkhe tini 6 house phano phainani chance tongo, hwnkhe 1 house phano phainani chance tongo. Hwnkhe bai chwng norok je ang rimani goti no important khaina no norok play khaidi. Hwnkhe norok 100% norok success manna hinwi kha kao. Hwnkhe omo hai khe no norok video no puila ni paithak jora nai tongdi. Tarpore chwng oro tei 56 bai 83 no chwng plus khaikha hwnkhe 9. Hwnkhe tarpore obo wngkha 13. Hwnkhe oro bo naidi 13, 39. Obo bo norok play khai mano. Hwnkhe bai chwng norok nugwi mankha na 13 tei 13 no bo norok important khaiwi norok play khai mano. Hwnkhe omo hai khe no norok play khaidi. Hwnkhe kha kao tini bo success na wano hinwi. Hwnkhe tini bagwi aswk no wngkha tei malaiya next video o. Bai aswk tini kisa video chikon wng thangkha, belai kaham kok. Hwnkhe norok je puila ni simi paithak jora nai tongnai rokno belai belai hambai ma rwo. Tamoni hwnkhe norok ano jora ri tongma bagwi.